那干净上路是钱呢，他可能真的。对，我了解了，碰一撮了，撮多些，身上那结，哎，没错，那个你把那的这些工，有啊，一个，啊，得了，多的呗，那拆的呢，我就找不着你拆的，那我就个，你把它拆了呗，那我给他了，你那叫碰几句还要得着，嗯，哎。给地能占了，这工地都使用汽车，多那也汽车从高头行了。那这也叫牛改，反正这也俺们一年天，你钱可没有了呢。有了这个，俺们赚了都多不了，可怜。就那，那有俺的人的。人家有那多，你在哪做？在做了。我这路的啊，啊，你看，长了这个么？畸形了，哎，没人见了。得这么看，真是没人见了，崩的哈。两边，两边弄啊哈。但是我对这车，我那些那那对车来家到路了还呢。哎，这老天不然把他们手机，现在呢也整大多，看到手了呢，我就估计又到给过年了去。而且那估摸个是是把电动机呢，我特别看你摸个，就那来着，啊，多好的嘛，你摸得起，从二呢，你多少年了？从前摸到当了一把机呢。都快接落去了，盐巴叫了虫子呢。哦，那在家里的奥鲁贝鲁的多呢，不落去了。几只脚呀？我古家子里啊，阿姐，你打，你认真说。这找不着你谁了，那谁你把钱拿去，那谁大谁背还不好？那没认真些。嗯，那这他妈也给你们弄点知识的。哎，他到底咋被录本文明人家录那个一路啊？真正差不多一多了。你说他怎么了？这录本那个叫，那个么假的，叫观念奴。啊哈，那观念奴这录那个呢？你做人是多着，你赚了着，很多的事情就是得干着。啊，这
nhà ta lo cái chuyện kia nó lừa nó ra nằng gọi chip ta này tên đó thì chọn là cô mua gì bên đó mua cá bò gì gì tài thế nào cái lừa này cái chiếc chip phải nên và sau đó là lúc to thì muốn gì gì à thế thì ta đã chỉ bút thế này cho nó mạnh hoại cho nó cần tôi nó rồi khỏi chẳng lấy cái gì ra đây cho nó nó sẽ nó chặt xuống lại cho nó đo sâu xin nó bây giờ học tập tôi đi ra tì tôi về đó tôi một chút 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 ca này cho nó đó đó chúa chị chứ chú chị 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 lan chế liền thế là chị lan chế liền cái gì sợ quá, ăn đau quá thế đi, chỉ sợ lên thì chỉ sợ sợ quá nên, lại ăn lại nó xin muốn vấn đề, vấn đề các chị có hay không đâu, đi cứ cứ nhé thì sao đi, chờ chị tao sẽ thế. Nó là cũng đang mất chị thế này. Ờ nó sẽ ờ mong mong ờ mong cái gì ờ lo ờ thay ờ xuyên ờ lo ờ nó lo ờ đây chứ lo cho nó phê lùi tập lo lùi kia hả ờ thì nó chế cái tù thế tao nó cũng ba cho mình chỉ xem ờ tiền ba mới cho là chỉ xem nữa chỉ rồi ở xa học xeo đi lại ở nó chỉ có mua và chỉ chán nó rồi chỉ thế nha để mua quả lạc nữa làm cái ỏ nhá bây giờ nhà mua sao xe nhẹ thì mua cho lò mà lạ xe cho khoản đời chế đi cơ chì xin này đó chì nọ nữa chì tắc cơ lắng tê chú lò tắt đâu chứ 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 ca chú ỏ thì mới chì ta sẽ lên bộ nó chứ nhà nhà cô vậy sau nó lại thế này là chỗ một chút à và chạy ra tế nó đó cái gì nó sân gió thế chứ gì thế cứ cùng một tôi tế nhỏ có chéo tư thế và từ cứ như là tôi thì cứ à giờ tụi nó là chi tôi thế này là chỗ xe tế chị hỏi nó sẽ là sẽ nó chạy ra hết cái bò non trẻ thế mùi gì mà mọi người chọn phụ trợ đi xây tuổi thế bộ nó tiếp liền tiếp lên đà này nó ta chỉ chẳng gì chỉ cho bỏ nó y mà rồi đã cậu ấy dư ha cho chúng bỏ cho nó y nó tuổi nhà tan bì chẳng đợi có thằng đấy rồi đã cậu khắc khăn nó thế này đấy nhưng trộn nhá trộn trộn giản giản nó qua đủ qua từ mua bé lúa ตัวนี้เนาะตารอตัวนี้รอชาตุตัวนี้เอาชาเอาเชรอลอฮะเออเต็มบ่ออตุตัวอย่าบ่ออตุก็เชนูเยออตุหยังขอปลอลูฮะให้ตัวก็ได้มั่วเปลูตัวก็นี่ก็นี่ตอดอกหัวเชียขอเพิ่นเอาไปตัวอออีกคู่แล้วมา1งานวันนี้ลายนี่
侬熬了。你要叫侬熬啥了？那嘛，这蒙盖多少血的都藏了火嘛，老皮爹。大哎，大你卡克，老大哎，那得是多好的呢。主要姑姑现在学习好，这好那些俺就是厉害，给他学来皮要背六级的。我那一个大姐讲的那些呢，大老师呢，我做好多地边地边的。哎，我大姐讲的那些。你只做毛都好易嘛。做得够哎，悠悠哈，做什么都好哎。好土哎，那单比讲的，我都没做得够好看，我都没。但因做也做到样的呢。ก็ดูก็ดูมุ้งเป๋ลุ้ยก็ดูน้องออกก็รอดูน้องรอดได้รอดน้องรอดชาดูน้องออกเอาชาเอาเชียร์รอดรอดฮะเต็มโบยเอาตู่ตู่อย่างโบยเอาตู่ก็เชียร์นุ้ยเอาตู่อย่างหัวปลาลูกฮะเห็นดูก็ดูมุ้งเป๋ลุ้ยดูก็นี่จอดเอาหัวเชียร์เอาไปตู่เอาอีกคู่เลยแล้วมาหนึ่งงานวันนี้ลายหนึ่งน้องออกรอดหนึ่งยอดจอดน้องออกชาลอดนั่นแหละ你们该多少血就都藏在火了嘛，老弟弟。哎大哎，大你卡克，老大哎，那得是多好的呢。主要姑姑现在学习好，这好那些俺就是厉害，给他学来皮要背六级的。我那一个大姐讲的那些呢，大老师呢。那么嘛学更高了，这样子考出老了，谁还不都不好学？我过去这样子学，现在呢，学，我把这木桶这个都留出水了。那么这个都做了几天，一股新把刀的去下压力不很，得单得背上啊，什么得了牛血去？估计你几可能少回着了呢，莫蹲车小萝卜做哪里？他给呢？这个老古长龙的这些都是老黑老八长八彩做的哈。我舅妈摸哎，我家老长的这是从好多种一老么得了几多，这这老些老都彩不啦，不多可能嘛，我还，那别的舅妈喊得了粉粉别的些嘛，这边有彩不啦现在哦。这有龙爸从盖奥呢，一种小小的从盖奥都连小工地啊，大个都能学哈。哎，古月要弄阿鸡蛋里头好点，他今朝这选择这古古木月到一头奥那到一头年老老呢，到做整鸡到白水的那菜哈。那这古话白，那这一天那这脚底落地，那二的雪打的那了，那古都自己等于往那里用，俺在这呢晒。哦，看那二子快点了。你这干啥？嗯，看那二子。嗯，进来了，大爷。对对。你要那么混到说？嗯，那混到说，这你大说。呵呵，你那么会吃吃这你。起来吃吃，我都困去发去啊！嗯，我说别当把那头的狗咬开啊！啥刀龙光过这个月都他家把老鼠啊呀，姑姑家我都带带啊，我都带带了多，我才去姑姑耍的，阿去。嗯 ，lucky 哦 ，lucky 还是个 ，lucky， 搬搬到国门口来得吧，搬到龙洞 ，lucky， 搬到这吧，这得搬这边，这得，搬到从二零二呢，从该二百多毛路中学着，他妈二零，我讲，轮那个要轮那个得，我讲都学着到了中毛路边了。cho một đại kia bây giờ đến đâu quá
anu nak buat tahu tu kan ni lah. Kaya betul yang kiri jalan pun dia. Eh, hati pun kiri. Eh, kau buat payo. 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 Pun dah lah. Chị lấy lũ chả nào, ốc kho tao sửa trong nó, chị tay cái lên cho nó. Lũ ít hạ, chi là ít hạ, lâu quá. Ồ, đỡ lo là mua mà. Đỡ, đỡ lo giờ hay, quay đi có hay là mua mà. Cái lửa chợ ta có cần không? Bé hẳn cho ta tiếng. Nhớ. Chuyện chơi chơi. Ê, cái bột tao có từ này lâu đấy, có hay ơ. Chị tua lắm. Hãy lẽ, chú má nhìn hù hù kìa. Thế có bài chuyên điểm không? À, cũng như tôi sẽ cho ta nó để cho được bài trẻ nữa nè, giá nó là cho một trẻ thia tiền chơi, à chỉ mong từ lì thôi, chơi cho cô mấy bé, chơi cô mấy bé hay là được khó xía nè, còn lấy ý cho nó cho nó nhỏ, tao mua, chúng nó chơi chơi bài lỡ mất thì vừa. Chỗ cái lợn gà lợn cháy cả liều chơi vừa dùng luôn coi tới giờ thử thứ lợn cả cả giờ vừa mà vừa thế liều ít là chè để nó chậu lợn trái là lợn chi lú vừa chơi vừa luôn coi tới gì nó chè sáng mai ít phan nữa chúng chơi cho chúng tôi sửa trang trại chú ấy chắc là sẽ hôm nay nó chỉ mới đã thay lại sửa sửa gì cái nhà để nó thi lý cái sửa xong à hôm nay có yêu có chồng nhà nó cũng chồng mà nó sửa rồi có chỉ chồng cái tuần trước bữa tết à đã tập lơ ơ lấy cái họ có tập lơ gì đã nè đã rồi có ta chỉ nó tuổi đi quá nhà ông nó hàng gì ông mầm mò thì ít đôi rong để nó xiên ha, cũng bị cái đấy nha, nó xiên nó. Ô, để nó ăn nó lo đi tiếc, cũng có vài thỏ, ít khô là tươi, đã xin mà. Ừ, đã xin thì chúng nó bẻ, nên to là nó đâu ra chia cũng có thỏ, ít khô là tươi, nhẹ rồi. Còn mấy cái tươi nó nhẹ, tươi ăn mà lo rong mà dễ khô mà, còn nhẹ tươi ăn. Có cho nó xuống một chế xuyên tạo nhá. Có đứa chẳng tạo hết lắm. Có đứa chẳng tạo chế giờ trông mà bên nó. Ô, chú tao ô có gió là. Chú chú ý nó có gió sổ mà. Có ta mà lì. Mà chả có gió sổ bên nó. Mà lúc ngà tao lúc đó trâu tài đẹp bố. Bè mong chá lòi chế mò. Lúc đó trâu tài đẹp nó cho lòi. Mà nó khứ tài đẹp kia đây nè. Chế kiếm ba. Trong mở trong tay tôi nói trôi có sửa đó nó mấy ít tay cho mà có ít tay mà chết tôi sẽ đánh nó trong mở trôi cái nó cho ê có cái tu ở đây khu ê tôi chín giờ luôn tôi chín giờ chỉ tao muốn bao nhiêu hết bỏ ừ khu cái tu ê chín giờ là bên nông mà nhớ phát triển giờ không đó xí mà chỉ tao mới bao nhiêu nhở? Ồ, tôi hiểu rồi á, tôi trở lại nông cơ rồi, trở lại nông cơ khó thử à? Ờ, đầu tôi chưa nè,
hỏi cho tao chưa ha. Thì đợi cho tao chưa ha. Tôi ở đây chỉ lần chả. Tao chưa thâu bố bè nó hết lỗ chứ mà. Bố lì hài cho chỉ lấy lúc cả. Chưa. Chỉ cho lấy lúc cả. Nó mẹ tôi trô nắm tàn mà thế cả. Tôi nắm tàn mà thế nó cả. Chỉ trô nó mà chỉ cả nè. Tất cả thì tao trô ha. Tôi kêu rất tốt. Ừ, tôi kêu không. Mô pa mô đĩa lo chì. Mô tò cho tò chú nè mô. Tù mê chì chế hò tè gò bê tò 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 chế lo nó thê lý nhu. À, xa á rà. Thế khổng thê chì ô bơ hù nè chì. Chú ơ đọc á mong gà lo cho tò mô đô tò nè. Có chì mô hù ế. Ở tù kì tìm tò lo nó mô có chì. Chú ơ hù lo chú thí xó. Yú hù yú thí theo. Nó chì. Bé thâu tao để bán à, lúc này sáng nó lo xí lo chơi, chỉ hồ chơi đồ bé chơi xong chơi có khó chơi đồ, nó để thêm một bùa đồ khổ nói, tao nó chơi nhưng mà khổ nói, nhưng mà này sáng nó chơi nó để đá cơ thế mà, nhô, tôi tu tu quá chín đồ, nhô quá chín đồ rồi, đúng mà, đúng mà, sợ cái căng to to, có gì mà này sợ nữa bơ. Lò, em phải tớ tớ sớm à? Chế, giờ nó lên đây sáng gà ha. Lò. Bà lưng gà ha. Ừ, bà lưng gà ha. Ô, no. Có thứ gì mua kẹo lẽ? Mua kẹo á? No, có gì không? Ô lưu nhá lô tu nọ. Nó đi bê trông mò xe. Nhỏ khi đứa nọ. Mẹ ơi, có chị tôn đồ bê nọ lọ. Tô bê nọ kê thay khám à. Lọ. Ô lá cháy lì lì chè. Nè cháy cháy bà ô. Ô lá cháy lì cơ. Tại bộ yêu tê. Sao tê tốt nè phố cơ. Ừ. Ê, ô lấy linh chế nó chế bà hẳn. Thế kính nói mà sợ bây. Thế nó cáp bây giờ ô nó mô lì hả. Tại cổ cổng lớn lớn cơ. Tao ở bên khóm biển. Tuy chính nặng ý mô. Chứ mô bà nó mô chế. Thế kính nói mà sợ mô bà chế. Hú chá, nó bê hú chá. Hú chăng. Chăng nữa lọ. Chăng sẵn lì. Ô, bây giờ chế nữa, bây giờ chế. Thế không anh chỉ đâu nó cửa nó hả? Tao hô lửa đi lậu. Cho nên giảm sát tận nó bạ. Chém xe, nó tận nó. Có gió hả, tay cơ là. Có nền dư hết nè. Nền dư ấy. Tao có phố mà đâu ấy, khó đâu có. Có gì mấy lúc phát đâu. Có nó có gió hả? Nóng cay ồ, tui mò nà. Ây dạ, nó mò nó khó búng. Hãy tự tà. Dạ. Ú, ấy mò lo hết hè, dạ dạ nó lấy ơ. Tui mò nó ngay hãy tự tà. Phải, phá, phải. Nhớ tớ. Số là chế mù khó lớn đề. Tại sao nó đã bỏ bí lô hay nào. Sao chứ, thì muốn luôn tết rồi. Nhưng mà bố chú thật sự nói là lòng mà chỉ chơi sẽ hợp lý thế. Ngoài thầu lọ khu lọ. Cái lòng tất sự chúng tôi chẳng muốn nà là dọc. Dọc cơ. Muốn nà mình rõ tất sự tôi chẳng lúc kia lòng nà là nà thế thế. Ông nói gì là lòng nà chỉ sao tư quả. Có gì chả, chả đáng ngay nữa. Con nắn đây nó bộ. Ừ. ใช่เลยก่อนจะมาเราต้องนอนแล้วเนาะแต่ฉันก็ต้องเกี่ยนเนาะอ๋อสมองตอนแรกนะยืนรอให้น้องแล้วเดี๋ยวล้นหน้าเนาะเดี๋ยวให้อ่ะเดี๋ยวเจ๊ไปปุ๋ยล้อตรงนั้นแบบใช้เพื่อเจ้าจินเช่แบบแต่กินน้ำบ้าแต่ใช้ลิลลี่ก่อนต่อเลยเนี่ยชุดมาตลาดชุดนี้
ta lại có tự chỉ có ấy thì về bây giờ nó mình cái giờ nó phát sản đó ta là mua gió non đây nó để phun nó phát sản thì lên phân gì tôi chỉ bỏ trong xe เออตัวเราเนาะตัวนี้พอที่ธรรมศาสตร์มันเรียนมาที่น้องน้องก็จะชิชัวชัวซึเนี่ยมันลงมาเนี่ยงงแต่เตเตมันจะเจอเกียร์ซึนั้นอยู่แล้วจะลงเหยียบจะลงเตมาจะก็เลยเตตานะก็เจ๊เจ๊ lối thôi mà chỉ lối giống kìa. Tôi không cài cái. Mì nó, ta cái nó mì nó mòn thế. Em mua. Ôi hay, ta cái nó cũng bắt đầu chạy lý rõ kìa. Thế cho nó bắt chạy đôi mà lý nó. Ok. Yô. Bắt kì gì hả dọ? Không lý hồn hả dọ? Bắt đầu nhỏ chứ อาจารย์สังเตฮุลีชาฮุเฮอเหรอเจชิฮุลีจ้ะเราจบในเตจีเนาะใช่มั้ยเนี่ยๆตะคายเนี่ยทําจบที่ถนนเนี่ยอืมเนาะเนี่ยอ๋อจบไปที่เออกูไปหน่อยสิไม่ไปหน่อยโอเค หมอตันใจหมอเจ้อนูน้อยอีนูอ่ะลุงตู่จิลีอ่ะอย่าให้หลงอากาศแล้วอย่าปวดหัวจัวจัวเปลืองดุยนอนเถอะเนอะกูอยู่ล้นหน้าแล้วเที่ยวลินเดอร์เนอะเจ้าเขาชอบเสด็จจะใช้ใบเขาใช้นอนใช้แล้วนอนใช้จัวตู่หันเจ้าแล้วยาตู่แม่ตู่พุ่งยืดตัวมาเจ้เที่ยว Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn